Yo, hear mi a seh. Ringo, Ringo. Tell yuh this. Ringo. This is not a joke thing, yuh know. Yuh promise mi yuh daughter and yuh run around and run around wid man thing. Wah yuh want? Yuh want a telephone or yuh want a broke hand or a broke foot? Mi get a piece a money and mi waan give yuh 100 out a it, yuh know. Mi fi tek yuh serious right now? So wah yuh plan fi do wid yuh daughter? Sell her out? Yuh never know weh yuh a get yuhself inna before yuh put yuhself inna it. But mi never know seh Wayne a pimp. Mi have one nice daughter. Mi feel like seh mi coulda give her to yuh. I am Ringo. Mi and yuh father have a deal. If yuh never know seh a so your father stay from long time before yuh born until today day. Wah yuh a try fi seh? Yuh waan fi sell mi out deh so mi can get money fi come gi yuh? A dat yuh a try fi seh? Yuh a sell mi out? Daddy, how yuh greedy so? Mi seh di only person weh mi see love money more than yuh is a prostitute. But yo, mi waan yuh go find him and bring him come yah so. A come yah, a come yah. Alright, alright, mi boss, alright. Please, Mister Ringo, please, sir, please. Mister Ringo.